hoy una nueva oportunidad. El ayer es pasado, el mañana es futuro, y todo lo que tengo hoy es un día más para conocerte un poco más, para andar de tu lado, agarrado a tu mano, sin miedo a este mundo. Y viviré cada día como si fuera el último. Disfrutaré cada día como el primero. Te entregaré todo lo que soy cada mañana, de que sale el sol en mi ventana. Voy a buscarte, encontrarte, yo recostarte, mirarte, abrazarte, mi vida regalarte, y cada día empezar de nuevo. Voy a seguirte, amarte, vivir para adorarte, en tu cruz renovarme y seguirte sin cansarme, y cada día empezar de nuevo. Queridos amiguitos, y hoy quiero compartir con ustedes una historia bíblica que se encuentra en el libro de San Marcos capítulo 4 versículo 35, donde Dios nos muestra su amor y su fidelidad hacia nuestra vida, y a pesar de las circunstancias, los momentos difíciles que estemos pasando, Él siempre está. Y cuando Él se levanta a favor de nuestras vidas, toda tormenta, toda circunstancia, todo lo que está aconteciendo se va a calmar. ¿Vamos a verla? Historias de la Biblia. Jesús calma la tormenta. Este es Jesús, ¡Heyo! quien es el Hijo de Dios y el Salvador del mundo. Mientras Jesús estuvo en la tierra, enseñó a muchos sobre el amor de Dios y sanó a las personas de sus enfermedades. Hizo muchos milagros como caminar sobre el agua, Oh my gosh. e incluso levantó a las personas de entre los muertos. ¡Wahoo! Un día, después de predicar a una multitud de personas, Jesús dijo a sus discípulos: "Crucemos al otro lado del lago". You got it. Así que subieron a un bote y comenzaron a avanzar. Otros barcos los siguieron también. Y a medida que cruzaban navegando, Jesús se quedó dormido. Pero pronto una fuerte tormenta llegó al lago. El barco se estaba llenando de agua y estaba realmente en peligro. Los discípulos fueron a despertar a Jesús gritando: ¡Sálvanos! ¡Nos vamos a hundir! ¿No te importa si nos ahogamos? Jesús respondió: ¿por qué tienen miedo? ¿Tienen tan poca fe? Luego se levantó y reprendió al viento y las olas diciendo: ¡silencio! ¡Cálmense! De repente el viento se detuvo y hubo una gran calma. Entonces él les preguntó: ¿dónde está su fe? Los discípulos estaban asustados y asombrados. ¿Quién es este hombre?, se preguntaban entre ellos. Cuando da una orden, hasta el viento y las olas lo obedecen.